Kalau ban ini diaplikasikan pada kendaraan motor manual atau yang biasa menggunakan ban tubles, dijamin para tukang tambal ban menangis melihatnya karena ban ini sudah anti bocor. Ban ini biasa disebut juga dengan ban mati karena sudah tidak menggunakan angin pada bagian dalamnya, namun dilengkapi dengan lubang-lubang pada bagian sisi-sisi ban ini. Nah, lubang-lubang ini bertujuan agar ban ini saat terkena jalan berlubang tetap empuk dan nyaman saat dikendarai meskipun tak senyaman menggunakan ban tubles ataupun ban tube type.